Me non abangke alanglitum lahai tingne buk, lahai tingne-et pensi nelitum aphan case nangpilo. Lapen nelitum aphan pini viral lo, je nelitum pini nelitum aphan phatek nangvengpo. Lasonsi alanglitum aphan ketheng kechok ta ave, nelitum longle kethi ta ave. Athema laso longle ke sorkar along. Tum pini court an kevang nangkok abang lahelo. Isi kedamtang apor ahut KKC Inglongkiri Havar Amei along nelitum ladak 2019 pensi, 18 pensi kesenglo seta 19 pen abangke ilitum kachinghon nei CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen jothom nithom JCB kepatong thanang rap pensi nelitum laso alongle phelang along abangke Arnam ahem kekimi aphan, kekaki adovan kaselam damji aphan klem damlo. Lapen KKC Inglongkiri Havar Amei ta senglo. Rong 17 hoso chedon sar pen. Laso aphi nelitum laso adim si sitame, la si sitame nelitum dak arkli ponlo. Laso si karkli kaningkanvang si nelitum arklilo. La nangtum theklonglo. Tong thaksi ladak kadokave asai amo sitame nelitum aningkanvang sitame KKC asai nelitum klembomlo. Lahai sitame aron barim akam, lahai methang Karbi anim rokom apharman lahai nelitum Chief Minister pen sitame bong pulana lahai tame nelitum step pen step nelitum dunbom paphrang bomlo. Pen halaso ahut 2019 sangthap kipi damcheng ke-echeng ahut ke ingram pik dak jok ta rong ave, sport committee pu ta ave, non son Thengbeng, Ingleng, Binong, Chandro Tokbi lahai atum ta mahang nangthek unde husu ladak nelang. Lapen lason thotsi nelitum ladak osomar TV kithi pen chenglok aningkanvang CMN se kachethan ladak lahailo, lapen ladak abangke football lahai kepathu. Sitame nelitum bi ponlonglo, lake 2019-20 angbonglo, lapen laso aphi abangke penang an 2023 angbong sitame nelitum hadak program dolonglang, kurusar atum aphan Terang Montri Lodep aphan son tipu chera kiti pen kurusar an aphan hang-et nelitum program bilonglang. Laso aphi abang non 2025 KKC Inglongkiri Havar Amei along abangke puthot alanglitum ta hem mek nangkai pichoksi nelitum abang ako chibhong charbo nangne pusi ako hem chikim thulo, sitame ladak theklonglo, lake Thaneswar Bey lo, lake Thengbeng Ingleng lo, alanglitum nopak ot krai jo la hem kethu ma kethu. Lahai kechor ma kechor lake video social media along anta chethang phunlo. Lapen non abangke alanglitum laso sekarkli adovan, jo la non sekarkli adovan nonsi alanglitum abang party chikim detlo. Hala Hemphu Mukrang Pirak Sinja adovan nonsi hem nonke latrine chikim detlo. Lapen nelitum lahai ke keklem tap kali jo, nelitum kurusar amen ingni ren. Ai bong kira nam kipu ladak non nangtum theklonglo, lahai nelitum riso yang aphan CMN kethan. Anparta me rong mekar sar aphan kolom, buhi, kitap, pene baltin, lason noke kacheron ta apot, aphong aphong dak program bilo. Sitame non abangke alanglitum lahai tingne buk, lahai tingne-et pensi nelitum aphan case nangpilo, lapen nelitum aphan pini viral lo, je nelitum pini nelitum aphan phatek nangvengpo. Lasonsi alanglitum kachesiklo, kedamtang apor hu alanglitum case pidetlo, laso ajok nelitum aphan case adhara nangpabon ponlo, lake USC 329/3, lapen ako 351/2, 115/2, lapen 3 pen 5. Laso ateng pen langdam pote nelitum si alanglitum aphan ketheng kechok asonlo. Laso ateng pen langdam pote nelitum si alanglitum aphan hem ri kethi asonlo. Laso ateng pen langdam pote nelitum dak kai asonlo, nelitum alanglitum aphan attempt ason dokoklo. Lapen nelitum langdam nang, social media angkang nangtum theklonglo. Nelitum KKCA hadak kedam an atum sitame pini nelitum hadak ketheng kechok a-video jok ta theklongle, nelitum kechetheng kechok ta ave, nelitum ta arjap dun arjap dun. All social media to press meet abang thom media atum nangchetongdun do, Dilip Hanse pen chenglok anu kaprek kaprek media atum sako sorni nang-arjap dun prong do lapen laso witness nangji pote nelitum along ke on video ta doji, lapen lahai photo protest tame lahai photo amukha tame longji, lapen nelitum lahai aphan ke pini submit po, magistrate athengno nelitum submit po, ladak judicial judge athengno nelitum submit po, te nelitum abang ke alangtum aphan ketheng kechok ta ave, nelitum longle kethi ta ave, athema laso longle ke sorkar alongle pudam nang, lake Karbi Anglong Autonomous Council forest alongle lake. Lasi alang thengbeng atum along itum pi akam alongle kehangpo. Binong Timung, Binong Ingleng atum along ne pi akam ne longle kehangpo. Ako Chandra Tokbi atum along songsa pi akam ne longle kehangpo. Forest alongle ke ne kehang dam nangji ke ne ke sorkar alongsi hang dam nangji. Lasi sorkar atum aphan kachari kethe keding CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok MP Amarsing Tisso akehai lapen Dorsing Ronghang akehai lapen Bidya Sing Engleng MLA akehai aphan sami chiningrilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiningrilo. Laso alam nelitum iprung-o ingtungte arnisi thana along damlo, a-case ladak nelitum pilo seta laso a-case ingsamrilo, nelitum pen mai pangsamlo, nelitum amonit bang krepho aphan case nangpilo seta laso arni masi nelitum bang pajut thulo. Seta pajudet aphi si aning samse si alanglitum abang puthot nelitum aphan case nangpivoi phaklo, pini nelitum bangpho rong asar pen chenglok, nelitum KKCA la neli rong nangkechelangdun, lapen KKCA Inglongkiri havar amei atum aphansi thekmuchot, chinimuchot pu atum aphan ansi case nangpilo. Lasi neli kipudamji abangke alanglitum, neli kipuji abang alanglitum aphan lahelo kipuji abangke, jongsi nanglitum approve, nelitum ketheng kechok, longle kithi hem rit me kekai, group pen kethengdam kechokdam lason a-video protest dokok pote rat athengno paklangnon, lapen nanglitum si kedo cheng, nanglitum si rong rup kachokim cheng laso rong putangte, hala 2019 pen 18 KKCA senglo, 19 pen itum rat akam klem pangchenglo, 21, 22, 23, 24, pini an 25 lo, non puta running bomlang. Tangte laso isek alanglitum pi apotsi halaso isek abangke asi angtong avedet ma? Halaso isek konatsi alanglitum kedoklik ma? Halaso isek konatsi kedam-et ma, lasi neli chini ingtung. Lasi ladak nelitum inquiry kuri bomlo, komane ladak kacherapdun do putangte mo alangliphan nelitum kabisar langnot dakji, lapen Diphu arongsopi along nelitum kabisar ladak si kabisarji, Nagaland along kabisar ke lamsoji, mo Karbi Anglong la nim aphan nangkacharbo amonit aphan kabisar si akethe lang pusi neli ke pini nangpangdaklo. Nelitum ta Karbi, Karbi, Karbi angbong chinghon nang, Karbi, Karbi angbong chepavir nangne, Karbi, Karbi angbong ilitum chidia seroi nang pu ajoine nelitum akecheng aveptet ave, nelitum ingdoi lak ave, achoibung patek patak ta ave, nelitum chinghonpik an, nelitum Karbi akhei pu arnisi hata thengbeng leng ko-an le nelitum aphan nangkangton nangkangthi, nangkether nangkeha sitame, haladak Berola along chetonglok, hala kehai Mohon Sing Tisso sitame, hala Enjoy Tisso do sota neli ke alangli dung ingni si photo la chothai ra, itum Pakistan pen India kaliko, chephong re nangne puta neli ke pula. Ako neli ke alangli pen photo chothai si Enjoy aphan ta pa-post la. Neli lapuson kachephong ninghanghe, neli lapuson kachetheng cho ninghanghe. Arnisi het jong sitame konane konane ke dovan sekak dipo pu ahut dovan sak lulu sak rarai, hala bong ta sak rak dak det, him sakhi hui dian ta RTF. Lason Karbi akhei aphan, aron barim aphan kachenek kaholo non itum theklonglo. Lasi lahai abang avedet nangji pusi neli pudamji, lasi non kachiningri abang lahelo, prapjin pen Karbi Anglong